ရှားကြီးလူထုစင်ဝင်ရဲ့လူတော်လူကောင်းနဲ့လူကြီးလူကောင်းအပိုင်းတက်ဒီဆောင်လေးထဲမှာပါတဲ့ဆောင်းပါးတွေဟာရှားကြီးလူထုစင်ဝင် Hot News Channel မှာရေးခဲ့သမျှကိုစုစည်းထုတ်ဝေလိုက်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ဆရာရဲ့ကြံရည်သူမိသားစုနဲ့မူလထည့်သွင်းခဲ့တဲ့ Hot News Channel ကိုလည်းအထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်းနေကာလာများစာပေကကျေးဇူးတင်တာပါတယ်အခန်းတက်လူတော်လူကောင်းနဲ့လူကြီးလူကောင်းလူကြီးလူကောင်းစိတ်ဓာတ်အကြောင်းမကြာခဏရေးသားခဲ့ဘူးလေတော့လူခင်များကလူကြီးလူကောင်းနဲ့လူတော်လူကောင်းဆိုတာတူတူပဲလားလို့မိထကြတယ်မိထိုက်တဲ့မိကွန်ဖြစ်တယ်လူတော်များများကတူတူလို့ထင်ကြတယ်ဒါပေမဲ့မတူပါဘူးစိတ်ထားဝရင်လူကြီးလူကောင်းကိုအင်္ဂလိပ်လိုချန်ထမန်လို့ခေါ်ပြီးလူတော်လူကောင်းကိုတော့ sharp and clever လို့ပြောတတ်ကြတယ်လူကြီးလူကောင်းစိတ်ဆိုတာယူသားဖြောင့်မတ်ယုံဉာဏ်ပညာကြီးမားယုံကရုဏာထားရယုံနဲ့တည်းမပြီးပါဘူးဒီချက်ပိုးပြီးတော့မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်တဘောသာရှိရပါတယ်ဆရာကြီးရွှေဦးတောင်ရဲ့ဘာသာပြန်စာအုပ်တော်ကိုစိတ်ထားဝရင်လို့ဆရာကြီးကအမည်ပေးခဲ့ပါတယ်။အဲဒီစကားကိုယူပြီးပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဝရင်လောက်ထိမြင့်မြတ်တဲ့စိတ်ရှိသူလို့ပြောရမယ်ထင်ပါတယ်။ရန်သူလက်ထဲကဓာလွတ်ကျသွားရင်ဓာပြန်ကောက်ခွင့်ပေးပြီးမှဆက်လက်ရှင်ပြိုင်တဲ့စိတ်မျိုးကိုလူကြီးလူကောင်းစိတ်လို့ဆရာကြီးရွှေဦးတောင်ကရေးခဲ့ပါတယ်။ပွဲလန့်ဖြာခင်းစိတ်တဲ့ရှေးကစာဝေါ်တာစကော့လိုလိုအလက်ဇန္ဒားဒူးမားတို့ရေးခဲ့တဲ့ရာဇဝင်ဝိတ္ထုကြီးတွေမှာဆိုရင်ဒီလိုစိတ်မျိုးကိုအထူးအမွန်တင်ပြီးရေးလိရှိတယ်။ဘယ်နည်းနဲ့နိုင်ရနိုင်ရအနိုင်ရဖို့အဓိကပဲဆိုတော့အခုခေတ်ချောင်းဖြူချောင်းမဲအဘိဓမ္မာနဲ့တော့ဖြောင်းဖြောင်းကြီးဆန့်ကျင်နေတာဖြစ်တယ်။ဒီခေတ်ကတော့ကျင်ဝတ်တို့သိက္ခာတို့ကိုနည်းနည်းမှအလေးထားကြတာမဟုတ်ဘူး။တမင်တကာပွဲလန့်အောင်လှန့်ပြီးဖျားဝင်ခင်းဖို့စောင့်နေကြသူတွေချီပါပဲကိုနဲ့မရှင်သာအောင်အားနေနေတဲ့သူကိုနိုင်ထက်စီးနှင်းလှုပ်ပြီးအနိုင်ယူရာမျိုးကိုလည်းရှက်စရာလို့သဘောမထားကြတော့ဘူးဒီခေတ်မှာလူကြီးလူကောင်းစိတ်ဆိုတာဘာမှမတိတော့လောက်အောင်ကိုပြောက်ွယ်သလောက်ဖြစ်နေပြီကိုအသက်ရှင်ဖို့အတိတ်ကလူတော်လူကောင်းဆိုတာကပညာထူးချွန်ပြီးအသာအစားကင်းတာယဉ်ကျေးလိမ္မာတာကိုချင်းစာတရားရှိတာများကိုပြောတာလို့ရေဘူးရပြောလို့ရပါတယ်လူတော်လူကောင်းဟာသူတေကိုရှင်တိုက်ခိုက်ကြရတဲ့တိုက်ပွဲမှာတစ်ဖက်သားဓာလွတ်ချသွားတာကိုဒရချန်းဝင်မခုတ်ဖဲဓာပြန်ကောက်ခွင့်ပေးတာမျိုးတော့လုံနိုင်မှုမပြေဘူးထင်တယ်ဝင်ခုတ်ရင်လည်းမတရားဘူးလို့ဆိုနိုင်တဲ့ကိစ္စမျိုးမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီအချိန်မှာဘယ်သူမဆိုကိုအသက်ရှင်ဖို့ကိုပဲအဓိကထားကြမှာပဲအဲ့ဒီလိုထားလို့သူ့ကိုဘယ်သူကမှအပြစ်တင်မှာမဟုတ်ဘူးလူတော်လူကမဟုတ်ဘူးလို့လည်းပြောကြမှာမဟုတ်ဘူးတရားတိုင်းအနိုင်မယူဘူးလူကြီးလူကောင်းစိတ်ဓာတ် gendership ရှိသူကတော့တရားသဖြင့် fair ဖြစ်တယ်ဆိုတိုင်းအနိုင်မယူပါဘူးသူတို့စိတ်ထဲမှာမလုတ်တင်ဘူးယူဆရင်မလုတ်ဖဲနေပါတယ်ဒီကတော့ဘောလုံးပွဲတစ်ပွဲမှာကြုံရတဲ့အဖြစ်ကလေးတစ်ခုကိုနမူနာပြချင်တယ်ကြာတော့ကြာပြီ9နှစ်ဆန်းနေလောက်တောင်ရှိပြီထင်ပါရဲ့ဘယ်အသင်းနဲ့ဘယ်သူဘယ်ဝါဆိုတာလဲမမှတ်မိတော့ပါဘူးအင်္ဂလိပ်ပရီးမီယာလိဂ်ကပွဲတစ်ပွဲဖြစ်တယ်ဆိုတာတော့သိချာတယ်အသင်းနှစ်သင်းကစားကြရင်တစ်ဖက်တိုက်စင်မှုကဘောလုံးရသွားပြီးကိုပေါ့စီကိုအပြေးဆွဲယူသွားတယ်သူရှိမှကိုသမားပဲရှိတော့တယ်တေချာပေါ့ကိုရနိုင်တဲ့အနေထားဖြစ်တယ်အဲ့ဒီချိန်မှာမမျော်လင့်တဲ့ဖြစ်ရတခုဖြစ်သွားတယ်တစ်ဖက်ကိုသမားကပြေးထွက်ဖို့လုပ်ရင်ကြွက်တက်ပြီးလဲကျသွားတယ်မြေကြီးပေါ်မှာလူးလှိမ့်နေတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာတိုက်စစ်သမားကအသားလေးကန်သွင်းလိုက်ဖို့ပဲရှိတော့တယ်ဒိုင်ကပွဲရက်ခရမမဟုတ်လို့သူသွင်းလိုက်ရင်တရားခွင်ကိုဖြစ်တာတည်ချာတယ်ဒါပေမဲ့တိုက်စစ်သမားဟာဘောလုံးကိုကိုးပေါက်တဲ့ကံမသွင်းပဲပ
ဘေးကိုကန်ထုတ်ပြလိုက်တယ်ဘယ်သူမှမျောလင့်မထားတဲ့လောက်ရက်ဖြစ်လို့တကွင်းလုံးပင်တတ်မိပြီးငြိမ်ချသွားပါတယ်ဒါပေမဲ့ခဏလေးကြာတော့လက်ခုပ်တန်းတွေဟိမ့်ထွက်လာတယ်ကွင်းလေးဘက်လေးတန်းကပေးသက်တွေအားလုံးမတ်တက်ရက်ပြီးလက်ခုပ်တွေမယံမနာတီးကြတယ်အဲ့ဒီဘောလုံးသမားရဲ့လောက်ရက်ဟာလူကြီးလူကောင်းလောက်ရက်ပဲမှန်တယ်တရားသဖြင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတိုင်းသူမလုပ်ဘူးအခွင့်ရေးရတိုင်းမယူဘူးအားနေသူကိုအနိုင်မကျင့်ဘူးသူဟာရဲ့တောက်ချင်းလဲတောက်မယ်ဘောလုံးပွဲလောင်းကစားလဲဆွဲဆွဲမြဲမြဲလှုပ်ချင်းလှုပ်မယ်ငယ်ငယ်ကလေးကဘောလုံးကစားလာလို့အစင်းမြင့်မြင့်ပညာတွေသင်ကောင်းမှသင်ရမယ်လူတော်ဆိုတဲ့ဇံလူကောင်းဆိုတဲ့တတ်မှတ်ချက်တွေနဲ့တော့မကိုက်ဘူးဒါပေမဲ့သူဟာလူကြီးလူကောင်းစိတ်ဓာတ်အပြည့်အဝရှိသူဖြစ်တယ်သူစိတ်ဓာတ်မျိုးကိုမှစိတ်ထားဝရင်းလို့ခေါ်ထိုက်တာဖြစ်တယ်လူတော်ဖြစ်ဖို့မခက်ပါဘူးပတ်စံတတ်နိုင်ပြီးစာကျိုးစားရင်ဘယ်သူမှမစိုးလူတော်ဖြစ်နိုင်တယ်လူကောင်းဖြစ်ဖို့ကြတော့လူတော်ဖြစ်ဖို့တော့မလွယ်ဘူးဒါကြောင့်လောကမှာလူတော်ထက်လူကောင်းရှားတာဖြစ်တယ်လူကြီးလူကောင်းကြတော့ရှားတွေ့ဖို့ခက်တယ်လူတော်လူကောင်းတစ်တောင်းတည်းကလူကြီးလူကောင်းတယောက်ထွက်ချင်းမှထွက်ပါတယ်အဲ့ဒီလောက်ကိုရှားတာဒါကြောင့်လဲကဘာကြီးတစ်ခုလုံးပစ္စံတရိတ်ရွာကြီးတစ်ဖွဲမတရားမှုတွေရက်ဆက်ကြမ်းကြုတ်မှုတွေတပ်ဖြတ်မှုတွေနဲ့ပြည့်နှက်နေတာဖြစ်တယ်။ကဘာကြီးတစ်ခုလုံးငိမ့်ချမ်းตายပြီးနေချစ်စပွဲဖြစ်ဖို့အတွက်စာတင်ချောင်းတွေမှာလူကြီးလူကောင်းစိတ်တဲ့အကြောင်းတင်ကြားပေးတဲ့နယ်ငယ်စဉ်ကတည်းကကောင်းတဲ့မှာဆွဲနေအောင်လှောက်ထားပြီးမှလူကြီးလူကောင်းကလေးတွေပေါ်ထွက်လာမှာဖြစ်တယ်မြမရာဇဝင်တွေကကပ္ပရာဇဝင်တွေကနိုင်တိုင်းဖိထောင်တာမကောင်းဘူးရတိုင်းယူတာမကောင်းဘူးဆိုတော့စိတ်ဓာတ်မျိုးပေးတဲ့เจ้าရာတွေကိုထုတ်နှုတ်တင်ချာပေးတဲ့အခန်းနှစ်အမှန်တရားဆိုတာတစ်ခုတည်းပဲရှိတယ်ဒီမိုကရေစီနဲ့ဘဟုဝါဒဆိုတဲ့စကားလုံးတွေခေတ်စားနေတဲ့အချိန်မှာအလားတူလူပြောများတဲ့အခြားစကားလုံးတစ်ခုရှိပါသေးတယ်။အမှန်တရားဆိုတာတစ်ခုတည်းရှိတာမဟုတ်ဘူး။ဂျီရှူသူတွေရဲ့ရှူတော်ကိုလိုက်ပြီးအမှန်တရားအမျိုးမျိုးကွဲပြားခြားနားစွာတည်ရှိနေတယ်ဆိုတဲ့စကားဖြစ်တယ်။အမှန်တရားဆိုတဲ့အပေါ်မှာကိုတန်တရားပွားသူတချို့လည်းရှိသေးတယ်လူလောကမှာသေးချာရေရာတဲ့အရာဆိုတာဘာမှမရှိဘူးမသေးချာမေရာမှုတွေချာမှာမျက်မမြင်ပုံနာများဆင်ဆန်းသလိုဆန်းတဝါဝါနဲ့ကိုထင်တာကိုပြောတာပဲဖြစ်တယ်လို့ဆိုသူကဆိုကြတယ်အဲ့ဒီဆိုရက်နောက်ဆက်တွဲအဖြစ်အမှန်တရားကိုခိုင်ဆွဲတဲ့အမှန်တရားအတွက်ဆွလို့အနစ်နာခံတယ်ဆိုတဲ့သူများကိုတယူတန်းအယူတဲ့သူမျက်ကန်းများအဖြစ်ပြည့်ရဲ့ပြူတာတွေကပ်ပါလာလိရှိတယ်မန်တရားကိုကင်ဆွဲလို့ပြည့်ရဲ့ပြူတာကိစ္စမရှိဘူးထင်ရဆိုင်ပြီးမမှန်မကန်လုပ်နေတာတွေကိုသူတို့လဲသူတို့ရှူထောင်ကမန်တရားလိုယူဆပြီးလုပ်နေကြတာပဲအပြစ်ပြောလို့မရဘူးဆိုတဲ့သဘောထားမျိုးကတော့မဟုတ်တာကိုအားပြီးအားမြောက်ပြူရကြတယ်သဘောမတူနိုင်ဘူးလူလောကမှာယူဝါဒမျိုးမျိုးကိုသိခံပြီးလူတိုင်းရဲ့လွတ်လပ်စွာကိုးကွယ်ယုံကြည်မှုကိုလေးစားစွာအတူတကွရှင်တွဲနေထိုင်ခြင်းကိုလူရင်ကျေးမှုလို့သတ်မှတ်ခေါ်ဆိုခဲ့ကြတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဟာဒီမိုကရေစီရဲ့အနှစ်သာရလည်းဖြစ်တယ်တောင်တက်လန့်အသွဲသွဲရှိသလိုတောင်တောင်ကိုတက်ဖို့လမ်းကြောင်းအသွဲသွဲရှိနိုင်တယ်။ယူဝါဒမျိုးစုံဟာတောင်တက်လမ်းအသွဲသွဲနဲ့တူတယ်။
白兰江啊，这么慢来路，但慢路没下步。白兰江啊，喂，这这，没晓得谁打的呢？没没动，这也闹什么？当天飘过要嘛地差嘞，当天过要往镇买熟嘞，偏大爷爷嘞屋地吃呢。开马嘞谁打的没西北？咱这外干那边来着这路上有个人，当天过白这么要嘛好把握。连队人瞄了个这么好铺，身体要往这铺的一级嘞。当这连队白老白瞄瞄。当天飘个了，这苦白死嘞！那苦死你嘞！所以当天飘了，没可能不？没没不懂看机嘞，所以特地呢这拉人，白人张家伟这拉这拉，当天飘过，没落一根羊毛地家嘞！不乎娃娃说嘞，有娃娃没有种哈？俺们这伢说嘞，当初飘过下俺这这两队里呗。没嘛转奶酪啊，喵鸡，是奶呢？咋被没？当天飘，阿康阿出苏拉嘎罗的苦，白是奶呢？大将阿康阿出路，可拉撇的。曼德亚苏拉，那苦，没是奶木，阿曼德亚苏拉的苦的。的苦的是路，阿曼德亚个，但么咋撇的？老丹苏拉阿曼德亚。谁人修长曼德亚耶路？没是不？路老讲曼德亚修长，他苦的白死的。俺老修长是修长，俺曼德亚当初面过多的，请个人讲，人对里大撇的，曼德亚毛不？是单打面个，当时那个他打的破事差别，俺老单打里个，当时超过他打数破事大撇比。Oxygen go shoo dwee mii taa shen ni cha ra du du Pyate Taong thay gu jao po Lian chao nui dwee dwee shi ra gu lakhen di mea piu vi Da cha lian chao nui ga Da ni cha du miya gu Taong thay po miya piy Da po tha nai du miya gu lu yin jay lu Da ma cha re Lian chao nui ba nai gu yo twee bi Amman di ya su ra da ku re shi ra mho pu lu Pyo ni cha ra pyate路老干嘛？路走呢？路高也路，快查单么查嘞？农山瑞是比大撇的，大哥没收收啊！高呢？收嘞收啦！帮你家姐单么查路没阿布？都别个阿妹呢？哥别个阿妹没住家布？阿妹这样哈阿妹阿姐是嘞啥的片？表你查了哈？路走里别个，是你来比你查啦撇的？阿路都路巴别撇的，这么 crazy 呢？不乎娃娃在个老女去山里啊呢？小那边小比路没得马瑞个，路走路刚说的农山里没住过呀？阿苗苗啥啥事的？曼迪亚说了嘞，苗子事的路，最早娃娃骗你查了撇的，路老干嘛？没一样没得查木里撇那那边没？伊亚提查拉瑞勒米阿吉西巴勒，马提亚姆呢？提亚姆古提查皮达索，快查丹麦车队，南安达鲁纽莱马西巴勒。查理万尼个，西勒马崩溃，打开查亚斯将酒店将拍穆鲁引起的鲁达拉个丹麦查查巴勒。拉杜贝，阿富汗南安个穆拉人查乌格里沃查金查，鲁奥永莫查金查。谁用不加钱加？谁来加钱加？便宜也加加。路里走两段必要熟人的包呢？你面对我个包里突然在接洽你的，没人看见路也追下来。路上呢也是讲究目的别偏路，路人自然个单买加巴的。一边买了也都也打瑞个单偏着哈，别路张标签没有那么的压的路。但我们谈内幕，第六楼一个慢铁路嘞，百度干嘛？那么看马步，第六颜色将将木质瑞个飘飘点点，九楼你查都咩个？第六颜色为木瑞个碰怪不转，慢铁亚索拉的酷热是让我们好扑熟的，有娃拉个娃拉片，最叫你拉撇的。第六树上啊，记得慢铁亚在
sao vậy ta phiền lo tụi tôi mà lồng bu mà má bu anh mang theo số ra lo cả mặt cô đẹp về xí bả đấy tôi để lên cháu nuôi đó tôi thuê nhà này là phiền thế số để chắc cô ta bảo bảo cha bu lo bả đấy yêu hoa ra để miu miu xin đi làm nè anh mang theo để nhà chỉ xí để lo làm miu tiền bu yêu hoa ra để cả mang theo mà học bu anh mang theo cô tôi nhà lên cháu nuôi đó phiền thế bạn thấy à số đó, nãy cụ, machine này mà bu, can đâu, cụ bảo cụ làm thao nhà ra, anh cả, tối y lai y lười cụ đem nhiều lên mà xí ra cho, cho nên thằng Mary uyên thuận nhà bà đấy, sau một đám bu lai đây tụi con lai đây, từ những ở trại sang ba ở trại mi miền chiến lược lai đây tụi con lai đây. Nói đến tụi mình là mẹ gồ, tì tì mà tì tì là khám bì. Đã xoắn tà mẹ, tụi rô lô yên sàn nà phía dì bì bà rè. Tà rì à lâu mà tụi rô lì rì bèo bái xì chè nè. Đà chênh chênh, bọc lì gà nì xìn tà rì à rì trọt lạ rè khá mà. Chênh tà yà bì tà tà rì à thao trì à rì trà rì à lâu lạ xì nì xì chè nè. Sáng nè xì tà bì nhò sáng yà nè chênh ồ chóng sáng bà rì à xèm bà bì à chì nì bì mẹ. Lưu chân tuy sống sẽ gặp bèo ả ra lạp giam mẹ phù. Sa yi ra gà gô chì bèo ả ra. Đã bà ta yà thịnh mẹ yu sa chè gùm chà yà phù. Lưu chân tuy bèo ả ra chà rò ạp yàn lè mẹ chà. Bèo chà. Sò rà gà tè chà sù rà rì chà chèn lè ngìn lâu chà rà phía tè tuè. Gòm tì rà rì tì rà rì. Nà u nà phè chò xì rè. Gàng gù lè lè. Tì mẹ tù mẹ xì. Ê ra cháu, lưu nghe rì bà mê mê xây xì lè xì phía bà rè. Tù rù yên phuyên thầm nhà gù lè xa nà xây nè nà thảo mà rè. Tù rù lì rì phụ, tù rù đại truyền mà tôn tên sông mà lâu mê tù mì xì xà u lì. Nhà á phiên ế rì trà rì gà khai nà nè, sù bù chay mau lâu đà gà lùi vì gàng gù lè lè tình chà bia tà bì chà rà mò hò phù. Ngà xà tà bì vì con chè bia mà bì chèn chà rè tù rì gà xà xà chèn trè. Bên nhà phía trả trẻ. Đã chú trả rộ. Thô về tù nè chàng bóng tên lộ ế trì trả phía nè ra. Tà rình thảo lì rì gô tình trả phía ta này nè y chêm yô. Bà đà khu mạ xì ra. Mà hậu phù. Bèo hà mà rộ án nà rè. Đà bè mẹ. Lù dì tì áo nè nè mẹ nà gô bèo tê nè lô yu xà lô. Bèo hà rộ mẹ sô yên. Ế trì trả chốc sô rè nè mẹ trả thà tù trò mẹ mẹ hà. À trò gù mẹ rè trò mẹ mẹ bà. À trò mẹ mẹ hà. Sia chàng nè trò ưu chè mạo nụ. Sia mẹ mạ mạo nụ. Sia sà vò nà rù. Sia lù rù ưu lạ rù lù. Bì nhà bì vò yon nà mạ gà nà lông nè lạ dù rì. Mà hò chà rà rò tì chà rè lù. Bèo nài mà rè. Kè bò chà nè ế rì rà chò trì gù tè yàng mạ. Yì nì chà nguyên chè mì xì bè mẹ. Chà nè rì mẹ zò ao nì rà nè pè nì rà mù. Bèo nài rà. Bèo yè rà Chị đã xa gô chí bì. Chị đủ yếc yì chén gô tà mạ gà. Chị đủ yếc xây nì xây thà gô bà tì nài mạ rè. Lù chí sô ra. Bèo tên nà bèo vả rè. Mà hô tà rì gô hô tiên. Ê rì lô cháu nì cháu. Lù nè lì rì gô xây xì xì thà nà thang bì. Mì tìm nhà phì bì lâu nì rà phì tè. Đà chô lù nè lì rì gô lâu tà lâu nì chà rà bà mạ gô tì đà mạ hô phù. Lòng hoa mà lâu tiện mà lâu dễ đẹp lâu mưu rì gù ra. Tù mẹo rì lâu đá chì bì. Lâu yô lâu xin kì xà mưu lô yù xà bì yê yê trên nền xây xin xin nè. Lâu cài nì chà rà rì tùy yà rè. Trà lò gà bọc ẩm yì trà thà rì nè. Interview mì khen bọc trà kìa ẩm mì phì mưu rì gù yê nì rè. Trà nè lì ẩm yì khen. Mình khí lì tiào là mì rè mì khôn trà khu gù chì là yô nè rì. Bè lô chên nì phì nì chà tà lè sù rà càng càng tì nài mà rè. Nhà tì nhà thay trả lộ thêm mạng nì chà ra. Phía bì nè bè gà mẹ nè tì kì rì gò interview dì bì. Tà rì nè trà bòng rì mẹ mẹ thè bì lộ. Ê rì mẹ nè tì kì rì gà chè dù trông bè nè nì nè bì rè. Lè xà ngùi chì hà. Cô tiào thè nè bè xàn thà lạ. Ê rì đà phuè rò thò vè tù rù nè bà xàn thà lạ sù rè mì khôn phía trè. Tù mì bò ngà nhà tì nè bà xàn gò yù tì mì yù tì mà hò phè. Tù mẹo rì gù bà khuè vè bì à mà lá sù rà gù tà tì chè nè tà bò phía tè.
Bác sẵn ngà rò yá tín lù yá rà vè lù yú sà thà rè bò. Phía trẻ. Dì lù bác sẵn yú rà hà lạc yú rà phía lù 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 mà lù tín bù lù bò lại trò. Klì mà lì gà ạ ọ tín nèm nhạc nà nè. Á lù dì lù vè lù nì chà rà vè lù phía bà rè. Á lù lù chín lù bà zì. Chà nà lì sè sè phía chín dù gà rùm lù yà bù lù bò lại yà bà rè. Klì mà lì bò rà mẹ mà rè. Sanazin loka mato miamia dilu loni jara jababi. Miena bong tin bibu drang a thing chow thing lao down you be. Towe dua towe lao you. Jena edida powini que you loni jara, lo you losin pin navy. Dago la villa you lo da lo be du ma. The bomata jababu. Miena bong tabong lo so so bubu yare ham you mapione. Mapis allow yaram you read down lo jara be. Gomini pwenpwe, gombyazi meisabwe suram yolu, tarin yipi, tapong tebebi, lansi eksu sa eklina tebi le yukere. Sao glina okton lasang bidane le panyon sobi yipi laite. Mianabi, jonya taku tebo dre tapong yai mezoin. Tapong siane more u piara, tasain siago piara, jonya ka piara ripang lai nezo. Setting lao togone. Janes Yaguda deang bounta. Passant of ya, mamma gong bennet. Demian na da, maga. Nemian na lauti taponi, will we sazana that in ye be tebe de lo. Kalele, see why the matia got. Piavude. Ludagam ya gong webo. Senior sham nine years, or as son as in the masura, let tingis ya mahobu. Kenyan yanni, babe. Sia, sia, luda, miam ya cobby. Ba kan kan ya re lu. Si wa yi ta ma ga tin kan ya ra shat dan yin. Da da gu shat siya gaun ne. E di lu si wa yi ta ma ta cho su yin. Inglis ga ma pyo ne. Ba ma za ga raun gang gang pyo da cha ra ma ho bu. Si wa yi ta ma su ra. A shat si ra ma ho bu. Ba san na ya me su yin. Pa na kan kan le kai na ve lu pyo cha ra cha bu re. E di lu si wa yi ta ma miu ga raun ba kan kan. Ya re lu pyo kan ya ro. Jim she de chowne, nakam pobby, they will gown elue, jolly chenore. Demo dile dilurine, pelo lobby, stolta man I sight to nine malay. Aguma, son as in logare che chakas at lunga lirigora, jensori, magusa se gemu. Son at the Santa Marsa said to a piercy chenem. Son as in will curl lobby see why share do. Go oars are two town edu. Popular pian lo de du sare sare. Sound as in the ma duri, pisse jin boo. Dilum gown at genry gins in ba ma. Strota man I can kind yem yes I to nine ma pete. Strota man I jack I ba ma lay. Ne jins away gown at dime be pilla mava. Taja Lungeli retention sent jersey jin lo. Anna banane. Go bango lent how niara pipa jow. Canley. Osa she jin yin. They car she book lure. Down the hounty out lagro in it, pure thore. Send Lanny the bogu, pure pia chimare. They to do cha cha ji rot moho babu. Lu the babago li lare kama, taugu, pu me lu. Tin loba. Demo engineer li. De bega, sinkabu panida sangan ni jobabi. Allow the marri in a town joy she did, the more gin to kuma engineer pite. Long caring on in lauka maze with yawi at guni damuja. Didi I zim ya malunga li jago, ama can be low to be kere. Nanny laujaro, lunga ye jo and muja. Tuta nama, low jack li diao pilare. Low the ma ah longa. Dugo kinjare. Duzaga not on jalo, low let drinne. Tell luji regal at the poor jarre. Do low then, Nenny Piedwara, do tana many jaga, do go for me yadu, same you go, be like be, PRIA out, how can be like de? Salanga edima sara. Shadu do, PRIA bigrega, do chopian dware. Ying allo, low the barin, a wine poebi. Doawa da ha ha, think me look dobu. Many jaga go me jaga now win 20 a dollar yin in need an outdoor. Then he don't call out many jar can win to a dollar lonely dot
Tapi pihdu nega thana aje macam tu, tapi jom tu ya rabu. Tengah ro eri mian malu ngeli iya kaya ni. Alau kue ni malu tu mari wan iya lai jawa. Siung ni baru tiang ni di pihlu, tapi pihdu ga taji bi. Apa ya barai, nado eri kaisa thana aduan sesi lau ya ma, tapi pihdu ga pawan sesi biar. Alau tu ma alau ni baga iya kaya tu bape pih tenjar le. Tu jadu jadu abi kerja, alu tu mari bawa mama mama sesampi. Cheya thamya, mana cajung kengu tu abi, mian lu ayah lu ni dek cajung. Ira cajung lu dua lihin dek, alu tu mari ku pungca cajung. Dengi dengi oce, trust ke cajai. Lu ngelin siung mana belau cajbi biasa lara tu gula sete. Tukaroh apa, mama beliau mesuhnya wanya cara apa cangle sura ramdi bu bulu be pinai mare. Nampatlah cama lungen lego, alau kaya selai pare. Eriro lungen lega makan mian nampi bi, tapi pi tu go yen pun mare. Tiup tu mende abu tay luba ware lule bezaka be tutu juni pare le. Tuha, mana jaga kainu alau tama kura katari go mian mada, tempia payung maka. Mana jaga kan demi aku ye kisah ni, ing kisah mana demi aku le, amian le lakukan bi kejang. Dan ni yang ni ni lah, tu ing tua bi tanya ni lakukan bi kejang. Tarang biasa nampi lara tu peka, ya tim bi aku long long macam ni dek kejang. Adi kejang ni aku biasa biasa le dek. Tu ka lakukan mari bawa orang nyaw ni orang arah tu ku letak mobi, lakukan mari ni yang tengah nabo. Lakukan mari bawa tu orang masih rabu. Lautan mari kata tu, mana mula rabu surat tisi rakan tahu lagi apa? Salau ngaku ni kata di lalu ni apa? Di kau ni kata lu ini melalu ia lekang ya, lalu lepio ya apa? Ni jawab lalu cuma wayan ni bihpi dek tapi bihpi tu kau cecah lagi apa? Memari, dah lalu seni ya tiba apa? Lautan macam tu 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 tiba cara tu gua mana dah baby lautan mari ku tengkai ni. Lau tu mario bo, awam sih rauzu, betau no malay, kento belai japo. Lau masih mium sihu surat jaga si dam hula. Tapi biar biar rezalan gu jabi jaga, ludiau yang mian aku dahingan a bi mian lade. Ko kojo gu tu balare, tu sana ludiau yang mian apa? Tuga mainly tangga balare, lansen badi biu ne sentiapa. Nenek badi ko senjeng dulu yusa dulu ko pensi ama, tuju senjeng juga balar apa, caya ragaro, badi zaman ni hutan di dalam tan sari yelo aji lo, pedu ne mama jepi ni aja, tan di ta badi ka sekarang lagi dah lo subar home home dom tiba, ko ko jauh jauh le, tu ko tu nenek badi ka lo cina bide aku teca sabar, lu mian ni yon no sayi. Tahu anak bayi mereka tu gua mima masuk lu so bintiau teh ukuran sahaja yang kerja apa? Kau kau cium apa dah bi insan yang borat sahun ni ni apa? Betul ni mama bang mau tiap teh pun ni apa? Nado cium ni dah tau bi tau saya aga lada bi suenye tu gua lakonu konu ni temyore myone bi me betul ka ama tu gua koma tu bahu nado lidi uang malu. Siapa raja lo teti riga sa, siapa mati ang lo, siapa mian ten lo sayi siapa risau, tetapi tetap lah nengi si cawi lo laro le tu mabawa caya pare. Nauzon tu bawa encanoro liyau be sauji kulong macaya ni data, thamen dua masa bawa, ada nauzon encanoro ne wewe ni pare. Di lo ne nauzon malu nying chan da kui emeng chua lalu, encanoro nauzon chan jombian linga ya lo lakhe pare. Eri lu sah na mata yau teh, mana dili na caya pare, eri mana dili go ti ne ti mesi deh ma. Miao ni bade deh, cunga penyau cara le tu ga, tiaw teh ni bi bedu ne ma, sekarang ma piao bau, winteh ni lama we, mana cote bi sekarang piao pare, ye to cara lo cang ti dua cawi winteh ni ga tu ke lain, mana cote ni ne cek ma wilo cara, eri kamya ma le tu ga, mana dili ne pare. Jenaru alam lo nyincan takui ni lo bina lah tung lah jama tu pihon lo jail lo caya barai. Amu ram matui lo mabir alu le tiar. Kau kau jauh cengah jenaru dekat tung seram si dewu lu ngaya ba.
เอริบอกว่าแต่งานเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ปีดูเย่บอกพี่จ้าวกูแกวิมาเล่นเนี่ยชาลาแค่ตุ๊กเพื่อไปเล่นเสร็จไปริมยูเนี่ยเสียนจะอู้เล็บเพื่อจ้าวแต่ย้อนว่าบาจีเนี่ยตุ๊กเพื่อจะทำให้แม่ลิซ่าอ่ะมันนี่รอเพื่อตุ๊กเพื่อแพ้กามาตุ๊กมันลิซ่าบอกซึ่งก็บุตรมองจริงอ่ะเราเพื่อตัวเรื่องเงี้ยลิซ่าอ่ะมันนี่ลูกเพื่อแพ้กามาลิซ่าเป็นยักษ์เด็กกันลูกเพื่อตัวยาระบ้าตัวหาเราตัวมารีก็เช็คเงินจ่ายเราจะ
ပညာရေးချင်းလက်ရှိတဲ့ဒါပေမဲ့ရာတူတိုးသွားတဲ့အခါကျတော့အောက်ကိုမောက်မာပြီးအထက်ကမန်နေချာကိုဖားလွန်သွားတယ်။လောက်သမားရေပေါ်ဩဇာညောင်းနေစဉ်ကသူ့ကိုသဘောကျလေးစားတဲ့မန်နေဂျာဟာနောက်တော့သူကဖားလွန်လာကြောင်သူ့ကိုခိုင်းခိုင်းနဲ့ခိုင်းပတ်လိုပဲသဘောထားတော့တယ်။လေးစားမှုဆိုတာနည်းနည်းလေးမှမရှိတော့ဘူး။ဖားလွန်တော့အောက်ကလောက်သမားရေကလည်းမျက်စိစပုပ်ဖွေးဆူတာပေါ့။လောက်သမားရေပေါ်ဩဇာမ
Ô xa tu, tay khá rô xô ra, cô hà gô lâu yu à ra phía đề, à chào mây à nàng bù. Cô thay khá gô lê lì xa xa tì sang mạ. Ô xa xô ra xì là nàng nà vã. Cô thay khá gô trăn bố mà thả rè tù miêu gô phê tù gà mạ, thêm chì bà bù mê lê xa bà bù. À thêm chì mê lê xa yên, ô xa xô ra, mê xì nàng bù, ô xa xì dên yên, tay khá xì vô lù rè lù. Nào xong, bèo lại chè mà rè. Bye, Nico. Sala, pajaba, machine. Jesu, tomorrow, machine. Tomorrow, tomorrow.